Mui icche aro ei video bor maddhome Jummo jonogono idu uposthit ongolli, bishesh guri Sontu Larmar ei nirdeshe jara bhul podot ago, tara idu uposthit ongolli. Bottoman poristitiyan tumi bekkune degor hi obosta soler Bangladesh ebong Parbotto Chottogramot. Mui bishesh guri Parbotto Chottogramor hoda hom. Icche Bangladesh Senabahinir prodhan Ramu ebong Cox's Bazar visit guribatte jar, tumi siyan bekkune hobor po. Te tar ei visit-tan Parbotto Chottogramor je poristiti, Parbotto Chottogramor bepare tarar je policy, siyan birat guruttopurno, tumi bekkune hobor po. Ami hijudin age huye Parbotto Chottogramot dokkin oncholondi, ortat Nakkongchori, Lama, Alikodom than sini neni Bangladesh Army-une Rohingya-unore ekkan mukto onchol guribatte training dedon. Sei onchollo soho Cox's Bazaror je elakabo age, Teknaf elaka soho, tara ekko Rohingya-unolai mukto onchol guribak, Rohingya-unore training dibak, tarare ostro sostro dinei di boro dhoronor tara juddho guribatte prostut gotton. Te tara apatoto hodonde tara Rakhine Prodeshor Arakan Army-r biruddhe juddho guribak, se onusare tara prostuti nejadon. Hintu tara je onchollo bhitti gurinei, ortat amar Parbotto Chottogramor je onchollo bhitti gurinei tara prostutiyan nejadon, siyanor ei lokkonan diinei ebong tarar uddessoan diinei buja jatte tara mul lokko Arakan oleyo sei pasapasi sara Parbotto Chottogramot tarar lokko age. Ortat Parbotto Chottogramot ei ongsobo mul ghati gurinei guri tara goda Parbotto Chottograman dokhol guribatte tara ei porikolponabo nejadon bilinei ami mone guri, haron sei Rohingya settler-un olode Muslim ebong Parbotto Chottogramot je somosto oboidho Muslim settler-un agon, tarao Muslim. Te se tara dibe Muslim Muslim milinei mili goda Parbotto Chottograman dokhol guribatte tara ei porikolponan nejadon. Iyan judiyo tara prokacche no hodon, hintu tarar lokkon ebong karjokolap sob kichu milinei mili ami digitte iyan sotto hoda. Tumi icche degor, eiyan judi odo jai, tahole Parbotto Chottogramot boro dhoronor ekkan songhat, Parbotto Chottogramot ekkan boro dhoronor bipod ejer. Iyot bana Bangladesh Army-un noi, Rohingya kimba Parbotto Chottogramor oboidho Muslim settler noi. Prithibit aro onno onno je factor-un agon, onno onno kheluar agon, tarayo jukto oyon. Tumi nichchoi hobor po je ISI iyot jukto oye. Se somare Poschima Shokti jukto oye ebong iyot Bharot, Myanmaror junta, China soho ei factor bekkun jorito agon. Haje bobissote Parbotto Chottogramor ei onchollo boro dhoronor ekko juddho khetro obo bilinei ami mone guri, ami digir poristitiyan sebabe. Te ei moto obosthai amar Jummo jonor hi gorana uchit, hi gora poribo, se bisoye hiju hoda hobatte mui ei video bo toma idu ei hoda hobatte ei video bo gorongotte. Amar judi Parbotto Chottogram baji thibar sele, Parbotto Chottogram amar matribhumi rokka guribar sele, ortat amar Jummo jonogonor ostitto rokka guribar sele, amattun prostuti lona sara hono upai nei. Prostuti lonei loi amar matribhumi amar rokka guribatte amattun prostut tha poribo. Ebong se prostutiyan amattun hibabe obo? Se prostutiyan amar je jouto andolonor hoda hor, Parbotto Chottogramot je sob dolun agon, ebong Parbotto Chottogramot je songothon, Parbotto Chottogramot je somosto bektiborgo, soseton manuchun agon, tarare bekkunore milinei mili amar okko gurinei guri jouto andolonor maddhome amar matribhumi ebong ostitto rokka gora puribode. Ei hodan ami bar bar hoyeji, ei hodan ekhono sotto, bobissoteyo ei hodan sotto obo. Oikko sara amar hono bikolpo pot nei. Ei je iyot Sontu Larma dirghodin dhurinei te ek jongolot ek bag niti follow gurinei guri, ortat onno onno binno motabolombiunore nirmul gurinei guri, te Parbotto Chottogramot tigi thebar sar, Parbotto Chottogramot te Jummo jonogonor odhikar adai guribo bilinei je somosto hodani hor, ei somosto hodani bekkani bhul. Haron tar obostanan tumi so, Parbotto Chottogramor je poristiti, sei poristiti te je ancholik porisodot boi thenei te, Te jebabe Bangladesh sorkar, Bangladeshor je moulobadi gostiun agon, bottomane je khomotat agon, tara loi ebong Bangladesh Senabahini soh, siun do jebabe te ham gorer. Te siyanor je phole, siyan hi Jummo jonogonor mukti andolonor pot, te je Bangladeshor moulobadi ebong Bangladesh military, tara dirghodin dhorine je Jummo jonogonor ottechar nipiron gotton, siunor pokke te age. Bishesh guri ISR loi te je songjukto. Te se maddhome hi amar andolonor he phol ebo, amar Jummo jonogonor hi mukti ebo, ami mukhosto hobari de, nischit bhabe hobari de, se pottan olode bul pot. Ami bohudin agettun dhori Sontu Larmare se hoda hoye, te bul potot age, bul siddhanto lor, ebong ei bul siddhantor phole te do dhongso obo, dhongso obo, amar jatto dhongso obo, ebong se haman tumi ikke gorer dego. Eto ei je Bangladesh Senabahini ikke operation soler, ei je Rohingya mukto onchol ninei eto boro ham soler, ei je Pakistanor ISR sorojontro ninei je ei Rohingya Muslim soh ama Parbotto Chottogram oboidho Muslim unore ninei je ei tara ekko oikkoboddho force gothon gurinei guri je juddho guribatte Arakan Prodesh ebong Parbotto Chottogram prostuti jadon. Se somosto kichu jana tana sotteyo te je ekhono bhratrighati songhat gurinei guri, nirmul pontha gurinei guri, amar moddhe maramari, amar je ei niriho ebong bobissot je somosto poun torun agon, siunore, siunor jibon ninei te hela hele, siyan honodin amar lai mongoljonok noi. Ebong mongoljonok noi hine tar je somosto kormokando ini bekkani ei amar jador ostitto rokkar biruddhe. Tumi nischoi hobor po, idaning kale bibhinno hobor Facebook-ot onnanno jat bair oi jiyegoi, tar je poribar, tar je jiun agon, Canada-t agon, India-t agon, sigune Pakistanor je somosto manuchun do uda bosa ebong sebabe tarar je ikkine je luxurious jibon jabon suru oye, se tenga puji huttun etton? Ei je luxurious tara jibon jabon gotton, ei je bebsa gotton biline bibhinno dhoronor prochar oye, siun olode sorasori ISI-or tenga, ISI-or tenga ebong Parbotto Chottogram te je military ebong Bangladeshor moulobadi sorkaror loge tenei te je tengagun pai, se tengagun do tara anondo purti gottonde. Hisudin age tumi dekko tar girlfriend biline poricito, se Inu pobu hi hoide, Delhi idu je mela gocche, ebong se five star hotelot je luxurious mela gocche, tumi siyan nischoi dekko, sonyo. Ta sibe hi ham gore? Te hi bebsa gore? Te hi sagori gore? Nahi onno hiju gore de? Te se tenga hudu pelo udi? Ei je lokkho lokkho tenga horoj gurinei je five star hotelot mela gorer, se tenga hudu pelo? Mui do tar hono income age biline hono source no degong, no sunong. Te se tenga nischoi, huttun icchon, tumi bekkan jana ago, tar je mane boyfriend age, se boyfriend-o maddhome icchon. Iyan nischit, e bepare hono sondeho nei. Te tumi degor, idaning kale ei je goto koyek major moddhe Sontu Larmar sidu ostro dhora porer, Sontu Larmar India-tte drug dhora porer, tenga dhora porer, tar bidire mane bibhinno sora salani, Burmese cigarette hoite je sora salan goron sini dhora porer, ebong sidu manuj dhora potton. Se somosto jinissani tumi degor. Haron sidu dhora poranar iyanor ortho olode Sontu Larmar je ISI loi somporko, Sontu Larma je ISI-ttun tenga hine hi ebong Bangladeshor moulobadi ebong military uno somare tenei te je ham gore, se karone India tarar hono stand nei ar. Siyan ekebare poriskar tumi degor. Tar manuj pele dotton, tar sora salan pele dotton, tar ostro pele dotton, tar drug pele dotton, bekkani tar biruddhe ini sole. Sulibar haron age, haron ei je antorjatik ei khelat Indiar ekkan bhumika age, iyot geopolitically India olode ekko shoktisali factor, Indiar ekkan bhumika age. Jei Pakistano somare ei jurito thebo, Pakistano ISI somporkito gurinei guri, Bangladeshor moulobadi ebong senabahini loi somporko gurinei guri Parbotto Chottogramot hono ekkan ei protisthanot thebo ebong Jummo jonogonor mukti andolonor biruddhe thebo, sei pokkobore India sorkare honodin jaga dido noi. Ebong se orthe Sontu Larmaro Indiat hono jaga nei. Te haje mui ama Jummo jonogonor ma bon lok, bap bei lok, bekkunore mui ahban janangotte Sontu Larmar je bhul siddhanto loye, bishesh guri 2024 salor por hoite mui hombe, Sheikh Hasina potonor pore ami bar bar hoye sothik pothot ene sothik netritto dibatte. Sontu Larma bar bar te bhul podot jeinei je, bhul podot jeinei je ter oye. Tar khomotan tigi ragebatte, tar tenga poije suk subide tigi ragebatte, ebong Bharodot sora salan te tigi ragebatte, tar se bhul podot sob somoi oye, te ama hoda no sune. Ebong no sune hine tar goto koyek mase tumi hi oi jalloi tumi dekko, tar Indiat hono jaga nei ar. Ebong tar hono sidu sora salanor hono hono obosthan nei ar. Tar sidu ostro sora salan guri hono hissu nei ar. Bekkani poriskar oi jeyegoi. Orthat jotokkon te ISI ebong Bangladeshor moulobadi, Bangladesh senabahini hoda hoda solibo, Jummo jonogonor muktir andolonan dhongso guribo, sedok din porjonto India-t tar hono jaga nei. Sutorang ei obosthai mui hombe amar ikkine jouto andolonor hono bikolpo nei. Jouto andolonor maddhome amattun andolon songram gora puribo de. Sei Sontu Larmar purano je eker por ek mane te je attoghati songhat sale icche ek bak ek nitir maddhome, sidikken ar niti Bangladeshot ebong Parbotto Chottogramot ar karjokor noi. Amattun samne andolon songram gurito gele oikkoboddo onei andolon songram gora puribo ebong se andolon olode jouto andolon songram. Ami je hodan hoi je tumi nichchoi dekko, bar bar ami video-r maddhome hor, lega legir maddhome hor, sei oikkoboddo songraman obode je party-bo amar jador ostitto ebong Parbotto Chottogram bhumi rokkhattai bhumika palon guribo, je bektibo bhumika palon guribo, je songothonbo bhumika palon guribo, je gostibo songothon, ei gostibo sei bhumikan palon guribo, ami sigunore bekkunore ninei andolon songram guribonge. Sei andolon songramanoi bobissote jouto andolon songram ebong ami notun andolon songram bilinei hoi ji, siyan tumi bekkune hobor po. Ebong ei andolon songramanot bhougolik karone ebong antorjatik je ei Parbotto, ei dokkin onchol ninei je ebong ei Chottogramor Teknaf onchol ninei Bharot, Myanmar ebong ei Bangladeshor ei honaboni ninei je antorjatik ekkan chokro ei jurito oye soler, se karone Bharodor ekkan birat bhumika iyot age. Ebong ami Parbotto Chottogramot jara andolon songramor hoda hor, jouto andolon songramor hoda hor, ei se jouto andolon songramonot geopolitical karone, orthat tar nijor karone iyot Bharot ebong onnanno chokro jurito ote baddo. Ebong ami jara jouto andolon songramor pokke hoda hor, se jouto andolon songramanot obossoi iyot amar geopolitical bhumika age. Ebong se bhumikan ami lobong. Jara ek jongolot ek bak niti, orthat Sontu Larma dokken kottrittobadi nitir maddhome advance obak, siyot geopolitical je factor-un agon, siyot tara hono bhumika ragedak noi. Ebong sei pokkobore tara honodin asroy didak noi, bishesh guri Bharode sei pokkobore asroy dido noi. Ei hodan olode sotto. Ar jara ISI loi somporkito thebak, Bangladeshor moulobadi loi somporkito thenei te ei moulobador loge thebak, Rohingya unore tara ei somare thenei te sohojogita guribak, siunore do haje Bharode honodin sohojogita gotto noi. Ebong tara bobissot bari ondhokar. Ei jinissan tara hoito ekhono no bujodon. Ebong tara no bujodon hine mui poriskar guri bangi hongotte, goto hoyekdin age hoite amar Parbotto Chottogramor Khagrasuri ebong Rangamatir ei je majabaji Bharot simanto oncholot maramari soler bilinei ami hobor per, hobora hobor ami degir ebong Facebook-or maddhomeo sini dega jai. Te sigun hitte maramari gottonne? Haronan hi? Maramari guribar to mui hono iye no dang. Ami je jouto andolon songramo hoda hor, ami je Jummo jono ostitto rokka guribar hoda hor, ami je Parbotto Chottogram bhumi rokka guribar hoda hor, siyan do se hono hamot no lage. Tahole tumi jara ecche siyot, ei je jubokkun, jarar bobissot ekhono puri roi jiyegoi, tumi haro hoda suninei, haro prorosonai, haror sujog subide ebong haror tenga puijer ei lob dinei de, tumi je siyot tomar nijo poranani dol loi, tomar bobissottani ondhokar gurinei guri sej goro loi, te siyanor dai honna lobo? Siyanor dai hi holo pattang noi. Tumi nijei siyanor dayi. Te mui icche poriskar guri bangi hombe. Parbotto Chottogramot Sontu Larmar je rajniti, Sontu Larmar je khomota, Sontu Larmar je dapot, siyan sej oi jiyegoi. Tar ikkine khomota bolte jonogonottun noi je ar, se khomotan eje ta ancholik porisodo chairman-ottun, se khomotan eje ta Bangladeshor moulobadi sorkarottun, se khomotan eje tar Parbotto Chottogramot je senabahini, mui sigunore dokoldar bahini hong, dokoldar bahinir je policy sittun, sittun tenga puje sohojogita ebong tarar bole te buliyan onei siyot aide. Te siyan judi odi oi, tahole to siyan amar Jummo jonogonor ostitto rokkar bipokke, siyan amar Jummo jonogonor andolon songramor bipokke. Ebong se andolon songramor jehetu bipokke, te tumi se manuchchor, se somosto ei manuchchunor hodabatta sunine tomar jibonani hitte dotte, tomar jibonani bisorjon hitte dotte, ebong tumi je siyot ele ele bile bile moroloi, siyan hitte gorotte? Jar hono bobissot nei. Haron Tara je khomotaanot agon, Sontu Larma ebong tar sohojogiun je khomotaanot agon, siyanot do hono bobissot nei. Karon sigun do amar Jummo jonor ostitto ebong Parbotto Chottogramo bhumi dokholor pokke. Te tara siyot jehetu agon, sutorang tar hoda battai, tar ades nirdese, tar tenga poije lob lalsai tumi je jiborani dollo, te siyanor amar dejo do hono iye mullo nei ebong tomar nijor jibono do hono mullo nei. Te haje mui icche toma idu aro at jur gurinei mui ahoban janangor, ami jara antorjatik bhabe ham guri, icche ami amar ei jatto rokka guribatte, amar matribhumi Parbotto Chottogram rokka guribatte ham guri, tarar pokkottun mui toma idu ahoban janangotte, Parbotto Chottogramor goda Jummo jonogon idu ami ahoban janangotte, ejo beilok ami jouto netrittor maddhome andolon songram gore tuli. Iyot hono party nei, iyot hono bekti nei, iyot hono gosti nei, songothon nei. Jara ei Jummo jonogonor ostitto rokka guribar pokke darebak, Parbotto Chottogramor bhumi rokka guribatte darebak, ami tarare bekkunore ninei bobissote andolon songram gore tulibatte ham guri, icche ami goto ek bojor dhuri ham guri ejir ebong ekkineo guri, ami samneo guribong. Amar haman ikkine prai ekkan ei supodot lungegi ebong gom obosthanot lungegi. Karon tumi nischoi degor je Parbotto Chottogramor jonogon tara oikkoboddho andolon san. Parbotto Chottogramor je satro somaj, jubo somaj age, projonmo age, tara oikkoboddho andolon san. Kaje ei andolonan Parbotto Chottogramor je jouto andolon, je notun netrittor maddhome je jouto andolon obo, ei andolonan sofol obo ebong ei andolonor maddhome amar Jummo jonogonor ostitto rokka obo, Parbotto Chottogramo bhumi rokka obo. Te haje mui icche ei video bor maddhome bishesh gurinei jara tumi ekhono Sontu Larmar hoda battai, tar sohojogi hoda battai, te je mane dhongso oi jiyegoi, tar se niti adorsho bhrosto, ei se somosto prolobhon deginei tumi je tarar ei jibon dolloi, tumi je morolloi, tumi onorthok jibon degarotte. Iyot tomar nijor bobissotore hamot no lagibo siyan, dej jador laiyo hamot no lagibo. Haje siyan tomar gurinei lab nei. Te mui ei video bor maddhome aro poriskar guri toma idu ahoban janangor. Beilok, tumi Sontu Larmar hoda loi ebong Bangladeshor moulobadi Pakistanor ISI je niti adorsho, je tarar je porikolpona, se porikolpona jara gotton, jara porikolpona agon, tarar hoda batta, ei tumi tara hoda batta ograjjo gurinei guri ekhono tumi sababik jibonot firi er. Tumi tomar bekti jibonot jao, kimba tumi sittun sore jene je tumi onno hiju guribar so, jouto andolonor je dak, jouto andolonor je netritto tomare buk dinedi hi hoide grohon guribo. Ei hodan mui ekebare amar je jouto andolonor, notun andolon songramor je ei ami pokko agi, tara pokkottun mui tomare hongor. Mui tomare hoda dongor, tumi jodi Sontu Larmar songho sari ne sari, ekhono jouto netrittot, jouto andolonot ejo, samne dinot amar ostitto rokka ebong Parbotto Chottogram bhumi rokkar andolonot ejo, ami tomare buk diye di rokka guribong. Tumi hi goccho no goccho, hare majjo no maro, siyan bibiccho bisoy noi. Karon tumi tomar nijor porikolponai no goror siyan. Tomare hiyo bola don de, ta Sontu Larma te tar khomotan tigi ragebatte, tar suk subide tigi ragebatte tomare bolatte. Tumi je haman goror, se hamanor darai jemon tomar nijor hono bobissot nei, tumi jarare maror tararo bobissot nei, puro Parbotto Chottogramor Jummo jonogonor bobissot nei. Tumi bana ei je Sontu Larma ebong tar khomota, tar je sujog subide, siyen tigi ragebatte gorotte. Siyenor darai jador mukti nei. Te jiyot jador mukti nei, jiyot tomar bobissot nei, te se haman gurile tomar lab ki? Mui do lab no degong. Bharot upomahadejot mui ekkan udahoron dim, tumi nichchoi sonyo ba boiyot pojjo, sotidaho protha biline ekkan protha elo Hindu somajot, siyan olode boro dhoronor kusongskar. Sei sotidaho prothan mane hi? Judi haroloi bibahito onei oi nekko muri jai oi, tal nekkor lasso loge loge mokkoreyo jeda bade se agunot tuli dinedi puri pelande. Siyan hondokken boyaboho, hondokken nistur, hondokken omanobik, nirmom. Tumi buji paro? Ekko jeda manuj, mora manuccho loge puri pelana, siyan hondokke. Bishesh gurinei, emon ki jodi sibe juboti oi, hoito ei tara bibaho onar 1 maje, 2 maje, 1 bojore, 2 bojore mojje, ekko torun juboti, toruni, se jubotibore je mora manuccho loge, laccho loge agunot tuli dena, Siyen horon dhoronor mane omanobik nirmom. Te siyen je bondo onei Bharodot hoto ma bon siyottun mane baji icchon. Tumi siyen nichchoi bekkune hobor po, boiyot pojjo, itihasot jana age. Te mui icche degongotte, Sontu Larma do ses. Sontu Larma te eniyo saririk bhabe naturally te muri jebogoi, besi deri nei ar. Te rajnoitik bhabe hono hissu nei ar Parbotto Chottogramot. Te ar andolon songram guribar moto tar hono obostha nei ar. Te ekkine olode sorasori Pakistanor ISI ebong Bangladeshor moulobadi senabahinir te ekko agent uri te ancholik porisodot boi age. Te do mojje, te do hono mane bobissote hono andolon songram guri tar hono hissu nei ar. Te tumi se morabo loge hitte agode? Tumi jeda bade none se aunot rubo uro tumi puri jotte. Aje sinde guri so, mui tomare aro ekbar ahoban janangor, mui tomare ei hodano dongor aro ekbar, ami jouto andolonor pokkottun tumi judi sei Sontu Larmar je morabor hoda no sune no sune ekhono judi tumi siyottun biroto thago, tumi judi siyottun sore jogoi, tomare buk dinedi rokka gora obo. Siyen mui hoda dongor. Mui ekkore ei je mane ami je jouto andolon, notun dinor notun andolonor hoda hor, tar pokkottun tomare mui jor dinedi hongotte tomare rokka gora obo. Beilok, tumi nijer jibon sarkar no ojjo ebong tomar bul podot jeinei je manjor jibono tumi dongso no ojjo. Haje tumi sittun firi ejo, firi ene gom hamot ejo ebong tumi ham guri no parleyo boi thago sababik jibonot. Siyan tomar mongol obo, sei somare jattor mongol obo, amar bobissot andolon songram gole tulona khetre mongol obo, ebong ami Parbotto Chottogramor jummo jonogon ostitto rokka guribar je andolon, se andolonor sohayok obo, Parbotto Chottogramor bhumi rokka guribar je andolon, se andolon sohayok obo, ebong Parbotto Chottogramor je dirghodin dhori Bangladeshor moulobadi sorkar ebong senabahinir jummo dhongsor je niti soler, se nitir biruddhe rukhe darebar haman hi hoide pokke jebo. Haje tomar bhumika iyot ottonto joruri mui mone gorong, ebong mui aro ahoban janangor, tumi se bul podotte nite haror se morabo loi tumi larasara no gurinei morabo loge tumi puri no jiyo, tomar ekhono bobissot age, ebong se bobissottan tumi hamot lago, sujukkan tumi hamot lago. Ei je jouto andolonor netritto ami hoyeji, ei jouto andolonor netritto pokkottun tomare buk dinedi rokka gora obo. Mui se hodan dongor, mui ar lamba hoda no hom, haje tumi beilok sinde guri so, tumi beye beye maramari no gurinei obilombe jouto andolonor netrittor potaka tolet ene ei andolon songramore jordar guribatte sohojogita goro. Bobissote andolon songram solibo, ei andolon songram obode ostitto rokkar ebong Parbotto Chottogramor bhumi rokkar. Hattun? Bangladeshor moulobadi ebong senabahinittun. Ei moulobadi sorkar ebong senabahinir biruddhei bobissotor andolon songram obode. Ebong se andolonot ami bekkun Parbotto Chottogramor jummo jonogon oikkoboddo onei andolon songram guribong, ebong se oikkoboddo andolon songramanot amar bhougolik rajnoitik karone ami India sohojogita pebong. Ei hoda mui toma idu dongor. Dhonnobad, bekkun gom thakko ebong mo hodan ekkena dole dale bibesona guri so. Bekkunore dhonnobad, sej gullung.